nasa suton asa humulai hami god ulau naon baik damang majo amang godang mulai-mulai. Ate mamang nunggu beko be godang mulai-mulai anggia mamar mula gawe mar mula horas ulon nami sadario pasu-pasunnya matana mertua di bata laus baik damang mamang godang sobai asa martoba hami tua matana mertua di bata doh tu sahala ni naliat na lolo doh tu sahala ni mula jari na bolon baik damang mamang godang sobai. Mulai ate mamang nawalo nami nunggu gabe mang gabe laus uru tidak mamang godang mangileti asang lihat penggabian lihat para horasa diamin sa suton baik damang mamang godang mangileti.
Mulai ate ma lumovi ma di anak nami nang paromen nami di nama jalo paso-paso patong sarpio di bagasat tikyon. Laos uru tidak mang mamang godang parmemi asa marmemi hami tu anak do tu paromen nami di bagasat tikyon. Ale holanon naka papuhasian. Molo tung songod dia pianong dalan ni meme nami dang natuis nami. Pelias me molo tu namar hulik di rohamuna. Segede makan hulik tami lau arok katu ulau las ni roha tu akatik kineng ro. Mang nasongod dia penong dalan ni meme nami siang dia ma di pas-pas tu atta. Gabi meme na atur tu akatik kineng ro. Lau mang atur hod dia ka parumatang kau muna tu akatik kineng ro. Las marohani beda muna las nang rohani tu di muna majalo songod dia penong dalan ni meme nami saluhuna. Mau lihat beda mang mamang godang parmeme.
pasu tu hatta mai gabi menatur di hamuna saluhu na lumubi manang di pahopu di son song ni manang di hami di pasu tu hatta mang gabi na hulu hami turti urok kapasiran nami siru nang kapapanan nami asarong tuaka ulas ni roha tuaka tikinang roh marlas ni roha hita tuaka tikinang roh jadi tung songo dia bedalan ini meme nami las marohani badam muna lobi las manang rohani to di muna sidok boti mahami tuha muna di anak nami di paromen nami nang song ni di pahopu jadi song nima dia muna boru nami bere nami do ibi bere nami astaboriamu tang yang namion asa sisara tangiak kita di hula-hula mo asang dia gabe ngono tuak katikin ang ro pasu-pasone tu hatta dia muna saluhu na boru nami bere nami do ibi bere nami saluhu na upasatan partikiano tomu dia mu saluhu na hula-hula nami tulang nami totong dorong nami mo dari Tuhan ni alana hubere kami di minar-minar ni buhi muna ima di nama jakon natulang na poso nami nagabi rumah tangga na baru tanyang nami matong ana tutuhani ang giyak matong ditulak ko na poso terlumubi pangkoran di simatuaku doh di natulak ko na poso ang giyak tubibu hamu dililiat ador muna sisa datangiak kita boydos rohatta hita namar hula-hula marboru boro di bagi sa tekyop pinoaing jong kami di sonak kamang boro muna saluhuna mana bailas ni rohamuna bolo soko dia benongan dalam nai marsoba tu hamu suluhna aka hula-hula nanam anggi motong tutukin nang ro martangi kamu asa tu gadana na usari hami asa bui pasaton nami tu hamu saluhna hula-hula nami jadi arang lebih mana bay jadi song nima di hamu parmusik nami ala neng marsoba mahami noang tu hula-hula nami on baik kau mah hobar na hobar tu sih
ka hula-hula nami martangi yang mamutu Tuhani anggiat tujulan nyarion gabi na hula hami sinurna pak kami zalatu rasna hami salhuna pamuromuna ima sirohon nami dihamu salhuna hula-hula nami Inda dakadakka mardi kanak kaibeng-ibeng rohamu manotor marsobahu mardongak kebeng masalasi tuturo hanami di bekamu di las nirwata di bagas tikyon di namangulu-bulu bihami anggiat matu di pasu-pasu itu hatta dihamuna gabina niulamuna sinurna kapapanamuna tutur-turna kapasariamuna tu horasna jala tu gajangna murmuna tu katikin ang roh pasu-pasu itu hatta sikat ni nang pinatupamuna itu ame baloson di bata ame marlibak gada dihamuna tu katikin ang roh pasu-pasu itu hatta jadi mau lihat ma dihamu salu na jadi hami pe kahulula muna nama jalo totong ma di pasu-pasu itu hatta gabe tu wasimba ba kenami ngono songo de sira tutong gina songo de tu butuh katikin ang roh pasu-pasu itu hatta mau lihat ma di ita saluna jadi amang nama lo nami jadi dia muna yang nak nami baru nami saluhuna tersingot di sebe-sebe alam mereng situasi kita asabui singkatnya nong sama ke sebe-sebe ke jadi tu gabe mamu saluhuna kapa moron nami do akasimatuani baru nami do kabere do ibere nami saluhuna jadi dia mu parmusit nami Gabi mang gabi. tinahum wal tio binait panguatan baik damang masih tio-tio laus padomu matu hasaha saluhuna hula-hula nami sinaga si jalo titim marakup hula-hula nami lubat toruan sudah mata nasa namar kuar hula-hula do akasimatuan anak nami asa tabor tang yang nyami akana komuraja nami raja hula-hula ima di nama jalo pasu-pasu pardong saripion anak komon Nungajongjok kami tulang ni bere nami si salo titim marakup merkasinaga do akka tulang nami tulang narubuk ni ibatokon amang namalo nami ala totong lo kami di bagasan hai pason di haroro nami nangan dia perkelingon nami tong dapat kami hipas di bagasan ogbason ala ni amang namalo ni baju godang mula-mulai as marbula gabi marbula horas mahon asaro hami marsoba tu erupa muna gabi akaulah no tulang nang sudah bulungin na nang susakot jadi palia nang sudah sobani nami tu alan di sipakyon nami na suadia mono tu songot dia penong dalan ni soba nami las marwani beda muna las nang rohani to de muna magalo na suadia gabi amang boro amang nawalo nami Abu Aita ban majo mang godang soba asaro hami marsoba madabot to hula-hula nami on
na si Salot Tim Marakup suak songoni akana hami na marhangi di bagasan Ompason. Song kata ni si tua-tua ni hutur dakadakay na merdekkan edeng-edeng. Hami manotor hula-hula muna di sobahok kamu maido hebeng. Di bagasan Ompason song kata si tua-tua madohonon namin na pati men na bulu di bonani tapian di hamu aka pergelengon nami. Sa itu dia pe hamu tong mangalak ka sa totong mahamu dapotan persaulian. Matutu. Di bagasan Ompason di hobere adorak sasado pe hupuwa kami nungain hoboru sinagara ngayatu siya kaadat. Di hobere do toboru. Di bagasan Ompason nungaro kami roma kami nalaho mamolho. Sabil dohot pabor hatto di keluargaan ng bahagia ho tu naik si dala na namudo pe akka keluarga na manang mamuka keluarga baru ho ang iya mamarhite honon bere do toboru say keluarga si turuom maho keluarga si pamudai mahamu di tonga-tonga ni hamu marga hutasoy asa marsangap pamu marsangap marga hutasoy marsangap pami ng tulangmu alay di bagasan Ompason robe hami nungay mamohol hamu bere do toboru do hotole molo petuk songod dia na ipasata mi nungayin pohol-pohol hamu hol-pohol pasaton nami unang songon na aharo ham lay do to bere yake ada buru alani di bagasan Ompason dikita unanjo majo godak si tortoron nami jalag bae ma godak parmeme bading gabay.
martangiang tua mata di bata nalaho pabor hatton ho marumah tangga baru anggia ma asirohan itu hatta dilihat di bata di ho hai pason dilihat di bata di ho tiur di pikiran nalaho ma mendidik nalaho rumah tanggam dengan tujulan narion asal keluarga si tiruon keluarga si pamodai di tonga-tongani marga hutasoi alani lai do to ito do tu bereniba boruniba molo petuk songoni naboy terpatuba kami akatulang musudema kami nalia nalulu songon meme anggia matutu asin rohani Tuhan tanya kon nami maho tujulan narion gabi ma marana marboru maho pasu-pasuon ni amat tadi bata songoni ma kamang boru alanung ngasiluk kami marmeme tu berenami do ito nami bayan mahasahatan laut apeo ma husi tiyo-tiyo na tudong asahutan nami ale-ale ni anak kon song-song ninang ale-ale ni pahupukon upasatami mapartikyanon lau manabori akadala nitang yang ami ka ama kainang lubobi ma hula-hula na hobangami bagariang asa rohamu rajanami madabotok kami nungarade hami dison akka pamoro muna lau majakok kamu romahamu rajanami rajani hula-hula dihamuna borunami asa mangarade hamu lau majakon haroro ni hula-hula ta Jojo ni amang boruta tuhita rombongan ni si bagariang saluhuna narosian medan dohot raja ni donga tubu boru bere ibebere na huda potok kami di hutau tarlumobima di aka donga sahuta asa marna tapak kita boru bere nang ibebere suak songonimay naroha laos marnatapak ma dohot rajai hula-hula nami si hombing asa songon na kupatak kasami jauh-jauh tu hula-hula nami si hombing bedamang mama ang godang panaw-naw ni raja ni dongat tubuh na huda potok kami di hutau oh mamura asa boru bere bebere asa rak marnatapak mahita geser asa hula-hula pensiun tolong raja nabi raja nisi sinaga tuksal pusinaga masuk maululan amin lupa taruan tuksal puluh paturuan masuk maululan amin edo medali tuksal puluh saya masuk maululan amin siticak
Rajai hula-hula si Hombing tulang nami Buka Barat di siamun nami mamu tulang di siamun Marajai. kiper manganon baik kamu mati rasa hudul mengadupun hula-hula jadi ya marsiaru paru minta raja nami raja ni hula-hula dia mu hula-hula amba gadiyang
tulang ngami sinaga di siam nami mahamu do tulang ngami siobing. Gabi ma, amang buru. Ada orang so disuruh homo nak kabaru muna. Ra tamaro kami do pak saton. Songon sitiu-tiu teh buru. Ido. Oh, ido Jadi na? mula tema nang dita sa luhuna. Nunga saat kami tu pugunya laman. Na sangat nomor tuon ima parmiaman ni boru do parmiaman ni anak. Ido tutu na boru tu saat akapapuy pibir. Di sialanima anang dapo akapakate odos ni rata. Jadi ope asa taujung ima amang murut Oh, lo tuh. amang pada nami. Baima godang mula-mula padomu tu godang soba laos padomu ma tua hasahatan ni. Baima